Ka titiro tātou ki te reo me ngā tikanga. Mā te reo, ko te tikanga, mā te tikanga ngā mea, ngā, āe, ngā mea e rua. Hei, kotahi tā rāua haere. Karanga e aere ngātahi ana i ngā tikanga katoa. Ki te kore, whakarauora ia te karanga i roto i tērā tikanga. Koira tāku. Huakina te tatau o tō whare tīpuna e. Mātauranga heke iho i a Tāne te wānanga, kia Hine Tītama, kia Hine nui te pō, kia koe rā e Hine e. Ka taea te kī mā te karanga te reo ka whakapakari, mā te reo rānei te karanga ka whakapakari. Ngā mea e rua. Ngā mea e rua pea. Kia ora. Ko te ako i te reo o te te kaikaranga me kī, kāre i te rerekē ki te tipu o te purapura, nē? Ka purapura, ka ono te purapura, nā wai rā ka tipu, ka āruhe, ā, ka pihi, kātahi ka puāwai mai. E pēnā ana te ako i te reo o te kaikaranga. Ā, e kore taea te haere mai te purapura hāngai mai ki te rākau e tū nei, e kore, kore tare. Nā reira, koinā me kī, te whakariterite o te wahine i a ia tonu kia mātotoro te tipu o tōna reo, kia whai atu i aua tapuwae. Ka tahi. Ka rua, ko te wāhi ki a au nei o te, te, tēnei hanga a te karanga ki tō te āhuatanga o te whakaora i tā tātou reo, he hoa haere ki a au. Pakeke mai au i te riu o Waikato. Koinga ko te tino tīmatanga o taku mōio, taku mārama ki tōku ao Māori. Te taha o tōku whaene, tōku kōkā, a Te Rita, me ngōna hoa maa, ana ko aku pouako era. Taku mōio ki taku Tainuitanga, kua, kua tūranga waewae tērā i roto i au. I whakaaro au, kao me hoki mai ki taku pāpā, ki taku kuia, ki te ako i taku Taranakitanga. E te iwi tēnei rā te paepae, he toro nei ōna ringa, Nau mai ki te whare o Rongo e horapa nei ngōna hua e. Haere mai e te iwi ki te kai, haere mai hikoi hikoi mai rā kia whakanuia te rā 18 o te witi o Rongomai. Haere mai, haere mai, rarau mai e. Ā tātou kai, nau mai ngā nui e hora nei, hora mai nā koe Whakatupu-a-nuku, Whakatupu-a-rangi, tāwhia ki a Rehua, ki a Tama i te ao mārama, e rongo e whakairi ake ki runga ki a Tīnā, Tīnā! Hui e! Tāiki e! Tēnā e kai, tēnā tātou! Ngā kaiako nō Taranaki i Te Whare Wānanga o Waikato. Ka tū rātou ki te kōrero e a te reo, e reo Taranaki, i te puta mai i rātou. Hāunga tā rātou mārama ki te reo Māori, oti noa te, te, te matatini o te reo Māori, ka tū rātou ki te whakatau i roto i ngā tikanga, ko tō rātou ake reo, ko tō rātou ake ārero i te puta mai, nā ērā pouako au i, i whakaawe ki te hoki mai ki te kāinga. Heoti, i aru ai te pirangi ki te aru i tō rā i te motu aketanga o te tū o ia tangata nei. Ngā tino tangata nei e, e whakakanohi ana, e whakatinana ana i tō rātou reo oti noa i te tū o ō rātou tupuna. Ā, nō reira, i whai au i te kāpunipuni reo hei ākonga. That'll be really, really good. That would be, you have to. I takea mai tēnei taonga te reo Māori, te reo o Taranaki i Hawaiki rānō, mai ngā tūpuna, āe, ko tērā te mea nui. Engari i puta mai te whakaaro i ngā tau ua 30 nei ki muri, i runga i te wero ki a mātou anō, ehara i te mea i matemate haere, i ngaro haere te reo o Taranaki, engari e tika ana kia, kia whakapakari anō rā mō ngā rā kei te eke mai. I te mita o te reo o Taranaki, ōna kōrero, tōna whakapapa. Āe, ko tērā te aronga nui. E whā ngā whāinga matua mō te whakarauora reo a te rautaki o te reo o Taranaki. I tīmata mai tēnei rautaki i te tau 2005, ā, ka tae noa mai tōna tiroanga ki tēnei tau 2015. Te tuatahi o ngā whāinga matua o te rautaki, ko te awareness, ko te mōhiotanga ki te reo. Ā, ko tōna tiroanga, ko te whakapiki ake i te reo Māori ki roto i a Taranaki. Nō reira, tino hāngai ana, whakakotahi ai te whakaaro e pā ana ki te reo Māori puta noa i te maunga. Ā, ko te kaupapa tuarua o te rautaki nei, ā, ko te ako. ā, e kī ana ko te acquisition. Ā, ko ōna kaupapa matua, ā, ko ngā wānanga mātanga nei, ā, pērā i a Te Kāpunipuni Reo, i Te Hōpuapua Reo, ko ngā wānanga reo, tikanga rānei i roto i ngā hāpori, ahakoa he Pākehā, ahakoa he Māori, ā, me ngā wānanga reo puta noa i te maunga, ā, ahakoa te kaha o tō reo, te pakari o tō reo. Ā, ko te tiroanga tuatoru o te rautaki nei, ā, ko te whakarapa i te reo Māori, arā, te whakatīnanahia, ā, i te reo o Taranaki, ko te application. Ā, ko te tiroanga tuawhā nei o te rautaki whakarauora reo, ā, ko te archive, te pūranga, ā, te whare taonga o ngā kōrero o Taranaki iwi, ā kui mā, ā koro mā, ā, mai te ao kō atu ki ēnei rā. Ā, ko ōna tikanga ko te pūtē rautiriata, ā, ko te whare taonga hou, ā, mō te reo o Taranaki, ā, e tika ana ki te hopu i ēnei kōrero, ā, mō ngā uri whakatipu kei te eke mai, kia taea ai e rātou te mōhio ko wai rātou hei uri o Taranaki, ā, he aha anō tā rātou reo, te mita, ngā tikanga, ngā kawa i roto i ērā kōrero. Ko ngā whāinga e whā o te rautaki nei, tō ia whāinga tōna ake mana, ā, ehara i te mea ko te ako te mea nui, ā, ko te whare, te pūranga i ngā kōrero te mea nui. E tika ana kia rata mātou katoa ngā uri ki ngā whāinga katoa hei painga mō te reo o Taranaki. Ko taku wāhi ko te whakangungu i ngā tauira i roto i te pōkai tahi o Kāpunipuni Reo. Nā reira, koirā tāku aronga matua i roto i tērā e whakarauora i tā rātou tū Taranaki mā ngā karakia, ngā waiata, ngā kōrero tukui o ngā kaponga me te whakarauora i te tikanga karanga me te whaikōrero. Koira tāku mahi. I mua i tā rātou hau mai ki roto nei i te kāpunipuni reo me mārama, me tau te kōrero, te whakawhitiwhiti i roto i te reo Māori. Ā, ehake a Te Kāpunipuni Reo i te hōtaka whakatika i te reo, kāo, e whakakōrero i te tangata ki te reo Taranaki. Pea me whakarite au tētahi māruakiri, tōna ake whakamotuhake, kei te whakaaro rānei au. Nā wai rā, nā wai rā ka taea e rātou te haere ki, ki ngērā mātanga whakatikatika kia pai ai tā rātou tuku i tō rātou reo, engari ka āwhina au i a rātou i roto i a rātou aromatawai ā-tuhi. Ka waiwai mā rātou e āta titiro ki ngā waka takotoranga kōrero ērā momo mea. Ehake te mea ka waiwai i te hunga kūare ki tōna ake hē, kāo. Ka āwhina au, ka poipoi au i te tangata rā, engari ehake tēnei te hōtaka whakatikatika i te reo. Nō reira, me mārama aia ki te reo. Atu i ngā tino hōtaka ā-toʻu nei, Ki au nei, i roto i te tāūū o tō tātou waka rauora, o tā tātou mahi waka rauora i te reo o Taranaki, otirā ngā tikanga o Taranaki, ko te waka Taranaki anō i te tū, ki tū tangata, ki tū pakari ai rātou, ā-tikanga, ā-kawa, ā-reo. Koange taku ngākau, ā, ki te whāngai, ki te toatoa, ki te noho tahi i roto i ngā tikanga o Taranaki. Ko te reo ki a Mārie, auē. Ko te reo ki a Mārie. Pai kē ake ki au nei te whai wā anō a te wahine te te āta ako i ngā kupu mēnā kei te ako ia i te reo. He māmā ake pea ki te wahine kua taunga kē ki te mahi i runga i te marae, kua taunga kē ngā, ngā taringa te whakarongo ki ngā reo o wāhine kē, o kuia kē. Nā reira, he māmā ake te kapo haere i ngā, ngā kupu nē, hei kupu karanga mō ngā kaupapa rerekē. Kia ora. Ā, ka titiro tātou ki te reo me ngā tikanga. Mā te reo, ko te tikanga, mā te tikanga ngā mea, ngā, āe, ngā mea e rua. Hei, kotahi tā rāua haere. Ā, nō reira i runga i tērā, āe, ka titiro tātou ko ngā huarahi whakakaha i wā tātou tamariki, o tō tātou iwi Māori, he hoki pea ki, āe, kia ākona te reo, kia mau te reo, kia pai ai tā rātou titiro, ā, he ao anō kei tua atu i te ao Pākehā, kai whakaaro rātou ko te ao Pākehā anahe te. Te huarahi, ā, kai tatari rātou kia pakeke rawa rātou, ā, kua hapa ēnei wāhi mehemea i titiro rātou i te tuatahi, mehemea i, i ārahina rātou e ngā mātua, e ngā tūpuna, e wai rānei, ā, ka kite rātou i tēnei ao mai i konei ki te wā ka pakeke haere rātou. Nō reira, āe, ahakoa he aha ngā huarahi pērā i te. Titiro ki te karanga, ahakoa he aha ngā huarahi, kimihia tērā huarahi, kimihia rangahaua kai whea ērā tikanga. Kai a tātou tonu e pupuritia ana, engari ko te whakahau pea i ngā rangatahi kia haere ahakoa ki hea, ki te whai ērā āhuatanga. Mai te reo, ka puāwai mai ngā whakaaro pea i roto i a rātou, me hoki ki tēnei ao. Ko te reo tonu kai te ā, kai waenganui i te whakahokinga mai o tō tātou ao Māori. Ā, he tika hoki, i tua atu i te reo, he aha atu hei, hei whakaahua mai tō tātou ao Māori? Ā, ehara i te mea e kī ana, mehemea kāore i a koe te reo, ā, kāore i a koe te ao Māori. Kāo. Engari, mā, mā te reo hoki hei hiki i tērā whakaaro i roto i a koe, ā, me hoki ahau ki te, taku ao Māori. Nō reira, ki a ahau, ko te huarahi, he ako i te reo, ā, ngā tikanga kai roto i tērā, me ngā tikanga kai tua atu. Karekau i mea e tua atu i tērā. He pari nei au e te autai tangata ki ngā wai o Miirau o Kuranui he tere nei e mutunga tangata karapotia te unga māuriuri nō runga Nō raro tō tātou tau eke maunga e, He huinga wai, he huinga roa, he tere atu nei e. Mā te ako i ngā karakia o mua, i ngā karakia o nāianei, i ngā waiata o mua me ngā karakia o nāianei, e taea ai e ngā ākonga te te āta whakakīkī i ngā tāūū karanga kua. Kua toaina e au, kia puta ko tō rātou ake reo, te reo hoki o ngā tūpuna, engari mā rātou ērā e āta wewete, e whakatuapeka, ā, kia āngai ki ngā kaupapa rerekē e haere ai rātou. E piri ngātahi hoki ana tēnei tikanga karakia ki te maha o ngā tikanga, nei e tikanga raranga, nei e tikanga tā moko, nei e tikanga tārai. Ma i waka e karanga e aere ngatahi ana i nga tikanga katoa. Ki te kore, whakarauora ia te karanga i roto i tera tikanga. Koira tāku. Engari, kāre i kō atu i ngā tikanga katoa e whakarauora i tō tātou reo, engari kāre e reo i tua atu i te reo Māori i roto i ngā karanga. E toru ngā waka, he waka kārangaranga ēnei. Engari, he waka kē atu anō i tatū mai ki roto o Taranaki. Kāre e tino whakahuatia ana a Te Ririno-o-te-rangi, a Ōkoki, Taikōria, he waka anō ērā, engari. Tērā wānanga i tino kōrero a Ruakere mō tēnei kīanga Te Waka Kārangaranga. Tokomaru, Tokomaru te waka tamariki te tangata o runga rakai ora te tohunga tokoa ngā iwi puta mai te waka tipuna e. Ka ū te waka Ka ū te waka ki te wanga. Me taku akiaki kia whai i te ia me te wairua o te kaupapa kia tika tōna horopaki, ā, engari nei ka pirangi whakawhānui noa atu rātou me whai i tēteʻi whakapapa karanga. Ka pēhea taku Whakaako he aha tēnei whakapapa karanga mā ngā tauira karanga. Anei rā ana uri a. Heoti, mā ngā kaponga, mā ngā tuinga, mā te aere ki ngā hui, me te akiaki i te, i, i, i tātou i Taranaki ki tae atu ki ngā hui pēnei i te pāuatanga, i te rā o Mai e, I ngā rā o Māui Pōmare. Heoti, ko tāku e akiaki ana ki ngā ākonga kia rongo, kia noho ki te whakarongo ki te reo. Ki o Nukutai pai te rohe o Te Atiawa mo Ngati Maru ki uta te ikuwai o Waitara e. Tēnā tātou, ka pai. I te wā o te raupatu, Ka riro atu te whenua o Ngāti Tama i tērā takiwā, nā whai anō e tū ana ko Pukearuhe i runga i te whenua i te mea i ngaro atu tō rātou whare i Mōhakatino. Ie, koira te aroha i waenga i a Ngāti Tama me Ngāti Mutunga, ā, kia tū ai anō tētahi whare, ana ko tōna ingoa ko, ko Tama-ariki. Um, hei aha? Hei whakapiri. E whakapiritanga nera, Tane whakapiripiri, e ware e whakapiripiri ana i te tangata, koira. Ko te pae mārire e, tāiki e. Tareia mai taku au ko tuku e uira kanapu i te rangi e, e kura tangi ia e mae mai aroha ki te unga mata uraura e takai nei I te ara rau a Rangi e, Haere, whakatika whakangaro atu ra e. Kia tū wiwini, kia tū wawana te kāpunipunitanga o ngā mōrehu o Taranaki e. He waka rauora kia tāorooro ai ko te reo o Taranaki te nukuroa e, i e. E angiangi ana te hunga pa ake, kāre e taea e rātou te tino. toro atu i ngō rātou ake pa ake, ā, ka tino pōuri au i tērā āhuatanga. I te mea kei te ora taku pou kuia, ā, kei te ora aku whaene, engari kua taka mai ki au tēnei tino tūmahi e whakarauora i ngā kaikaranga mō te maha o ngā whānau o Taranaki. Ā, he toimahatanga i roto, engari e koanga ngākau i te wā ka rongo au i te reo o Taranaki e pāorooro ana, ā, me taku aro Taranaki atu ki te waka rauora i te reo karanga. Nē? Nō reira, he waka kārangaranga ēnei waka i te mea kua whai pānga ki ērā atu o ngā waka. E aha tēnei mea te, te aronga Taranaki i roto i te waka rauora? Ko tāku e whakatinana i te tikanga nā taku kuia i tāpae mai ki runga ki au. Nō reira i roto i au kei te mōio kāre au i te waka iti, i te, i te, i te pa ake, engari nei e pa ake i reira, kei a rātou te mana. Ko tāku e ngarengare mā rātou i te hapori ā, ā hōtaka nei ki te waka rauora, ko rātou kē te hunga whakatikatika. Nā reira i roto i taku whakaako i ngā, i ngā karakia, i ngā waiata, i te karanga, ko tāku he akiaki, he tohutohu ki rātou kia oki ki ō rātou ake piki amokura, ki ō rātou ake pūkōrero. Nei kāre e pūkōrero Kei a māua, kei a mātou o Te Reo o Taranaki te āwhina atu. Pai tō rā? Nē, i aha? I aha koe? Oti noa te, e here ana, ki au nei e here ana hoki te application ki te awareness. Me mōio te, te hapori, kei te aha a Te Reo o Taranaki. Nō reira, mā taku haere hoki ki ngā hui ā-rohe, Ki ngā hui ā-motu, e rangona, e kitea ai a Taranaki e whakapāoho ana i tōna reo. I ngā hui whakatuwhera ka tae, ka whai wāhi atu au ki ētehi kaupapa, ki te tuku karanga, nei e tomo, tomo oare, ko tērā hunga e kite ana, e rongo ana i tēnei reo Taranaki i roto i, oti noa te kawenga o ngā tikanga o Taranaki nei. Mā taku ku'u ki ngā kaupapa ā-hapori, arā i runga i, i aku marae, ā, oti noa ngā tātara kē i oma ana i te pā, ā, tōku ake uki, te rangatahi o runga i te pā, Tokotoru aku tātara kii. Heoti, ka tautoko au i roto i ngā ohu mātua. Me pērā au, me, me toko ake au i te ohu reo o tōku kura. E whakapono ana au koe, koira taku tino mahi hei awhina i, i ērā Ka tū rōpū, ka tika me whai tonu au i tērā tikanga kia pakari ai ngā tāhuhu ako o ōku tamariki. Ā, nō reira, ko mā ngā kura, mā ngā hapori. Nō reira, ko te putaputa kia Taranaki ai au. Ahakoa ētahi ka kite mai, e kī, e kī tō reo Taranaki, pakeke mai koe i Tainui. Kei te mōio, kei te mōio rātou te ūnga mōio ki ngōku hononga whakapapa, oti noa ka wā o aku ariki kuare, nā wai rā rātou ka mārama mai ki ngā pāranga o ngōku tupuna. Ia. Kia ora rawa atu matua. Kei te kite i runga i a mātou toʻu i roto i ō mātou tuinga tēnei kīanga ko te reo o Taranaki he tuku reo, he tuku mauri. Ā, kei te kite au koia tērā tētahi o ō mātou tino whāinga, ko te tuku i te reo, mā te tuku i te reo ka tuku hoki i te mauri i roto i tērā. Engari, ko tā Te Ingo, i taku hoki mai, i taku mau ki te maa o ngā whakataukītanga kōrero o ngō tātou, o ngō mātou tupuna o te rohe nei, mō taku reo, ko taku reo he puawai nō runga i te tikanga, ko taku reo e raurengarenga nō roto i te raukura. Nō reira ko taku reo, ko taku raukura e manawanui ki te ao. Koirā taku tino aro ki taku reo, oti noa ki te whakarauora i tēnei reo o tātou e manawanui ki te ao. Homai a mata kia tamakia te pā whakawairua o te kaikaranga e haere mai kia huakina te whatumanawa ki te.